Szczęść Boże, moi drodzy. Rozpoczynamy kolejnego streama z Red Dead Redemption 2. Chyba mieliśmy się iść przespać, z tego co pamiętam. Albo ubrać, nie pamiętam. On dwóch widzów, szczęść Boże. Yeah. So, tell me, is your people, Jacobites or English lovers, Arthur? My people were peasants. We had no time for politics. My dad would say that no politics was politics. That old world bullshit, it ain't got no place here. Why? Because there ain't no judgment here? Most folks hate the need. Przepraszam, jeszcze popijam mleczko. Boże, i chlebek podjadam. Od razu mówię, że też nie wiem, co jest pisane na czacie jeszcze, bo nie mam odpalonego telefonu. Zaraz to nadrobię. Dalej łącz. Mam nadzieję, że stream działa cały czas. No jest głos na streamie, jakby nie miał być głosu na streamie. Jak mogłoby go nie być? Dobra, lecimy. Grows, they hate the Redskins, the Jews, even us Irish. You ain't so free of politics. I hate everyone just the same. Well, in that case, you're gonna want what I just found for us. What's that? I was riding around a couple of days back. I come across this old cabin. A couple of fuckers lazing about outside all liquored up. I didn't think nothing of it. But then I come across this hunter down by the river. He tells me they're a stick-up crew. Says they hit a train a couple of days back near Emerald Ranch. Nice fella he was, shared a bottle we did. Then I robbed the bastard blind. And you believed him? No reason not to. If he's right, it'll be a big haul for us. I saw 3 of them, maybe more, but I reckon you and me, we could take them real easy. All right. What the hell? Let's go check it out. Them sons of bitches think they got a lesson in mean. You just keep your cool, you hear me? Yeah. No to lecimy na napad. Easy. Raczej All rabunek. right, let's do this. Z Seanem. Morgan. Conorym, czy jak on to się... Chociaż nie, sorry, jak on się nazywa, nie pamiętam. There he is. How often? How far is this place? It's a bit of a ride, not too bad. Back up north a stretch, not far from the state line. All right. So, what were you doing riding around up there anyway? Sniffing around, looking for a take. I got a long nose for these things. Dutch has always honoured us to get out there and bring in money, ain't he? And rightly so. I ain't like some of them others back there, sitting around waiting to be told. I go after it. I see you sitting around plenty. I mean, I don't need no coddling like the rest. Dutch knows my value to the cause, as from the moment I met him. Hey, You tried to kill him, if I remember the story right. and he kept me around, didn't he? He saw something in me. He said Good at seeing things in people. And while we're talking about money, you are clear on how this works? Chwilka przerwy, odniosę tylko szklaneczkę.
sławeczki i lecimy. We split half. Other half goes to... Dobra, lecimy. to the gang. Dutch keeps all our savings hidden in a safe spot outside camp. Zasada oddawania pieniędzy obozowych. How many Pamiętamy? times you have to tell me? What's that box Za by to his możemy tent ulepszyć for then? obóz. Camp funds, supplies, and the like. The fact you don't know that suggests you clearly ain't put much in it. I always pay me way, don't you worry. You're sure you scoped this place out right? Yes, see? That's why I wanted you along for this. You're still a doubter. I ain't just some dumb kid. I've lived a lifetime of shit already. And you sure don't keep it bottled up inside. What about that train job with the oil wagon? Made a good show in there, didn't I? You got knocked out. Ah, that's what you choose to remember. O, We dziczki. got paid. We got out of there. Got knocked out in Blackwater, too, didn't you? Now that was bloody chaos. Did you get split off with Mac? No, didn't see him. I lost your boys at some point when he was getting out of town. They caught up with Mac a couple Look of out. days after. Look out. Davy was finished by the time we got up the mountains. Jenny didn't even make it that far. Watch it. Those bounty hunters strung me up. Beat me, pulled teeth, burned me feet. I didn't breathe a word about nothing, I swear. Good. And it's time folks stop giving Dutch a hard time about all that Blackwater business, if you ask me. The man's not a fortune teller. You can plan, you can use your head, but you never really know what you're walking into. Yep. Folks always want to blame someone. Tutaj lecimy, dobra, wszystko jest. Things go wrong. All right, that'll have to wait. We're nearly there. Hard left coming up. All right, it's going to be off the road up ahead. No to fajne zjechanie z drogi. Up here, Morgan. Hey. Oh. Yeah. Zaraz, a ja tu kiedyś nie byłem? Ja tu kiedyś byłem, chyba już nawet ograbiałem. Może nie tym razem. Let's leave the horses here and go the rest on foot. Don't want them to hear us. Come on. Here, I will deal with them. Let's make sure we keep one of them alive. Tell us where they stashed the money. Hope you know what you're doing. Look, there's one of them outside. This is good. It is? Leave it to me. I'll do the talking. You hang back. Dobra, no, po cichutku spróbujemy. Mam nadzieję, że Sean nie spartoli. On umie spartolić. Hey there! Młody Irlandczyk. I'm gonna give you about 5 seconds to get the hell off my property, boy. Look, don't want no trouble. Just thought you might like to know we passed a big posse of lawmen headed this way. Now a dozen of them, coming up east. What? Where? Right here. Heads up, Arthur. Here come the rest of them. Watch it! They're coming out! God damn it! Who is going to die? We got more coming out at once! Kurde. Dużo ich, myślałem, że mogę skopać do słowa. Look out on the right! Get
Don't shoot! I ain't armed! Nie ten. Tell us where you stash your money, and we'll let you live. Well, all right, take it easy. Behind the wall in the bedrooms, if you stick your hand between the gap. All right, you go grab the money. I'll keep an eye on Sunshine here. Go. Get out of here and never come back. Biegnie. So, here we are. We got some good stuff. Why don't you see what else you can find, Sean? Right. This is more like it. Good work. Hey, what about my cut? I found a place, didn't I? All right, here. But don't forget to give the camp its share. Supplies don't appear by magic, you know. All right, don't need to lecture again. I'll see you back at camp. No i się udało. Easy peasy Never know misja. what folks got stashed. There's gotta be other places out there like this. Tutaj wszystko. Tego warto po świecie, jak było napisane, chodzić po domostwach i odwiedzać różne miejsca. Można się odchodzić na miejsca, gdzie są pieniądze. O, rewolwer z samonapinaniem za darmo. Wspaniale. Mamy jedną broń. Zaoszczędzono wiele dolarów. Jeszcze karty kolekcjonerskie. No nieźle. Co tu jeszcze coś ciekawego? Jakieś jedzonko. Jest. Serek, salony sernika bourbon z Kentucky. Czemu nie mogę tego wziąć? Kradniemy już się. Ale brudny zlew. Bimberek. Drogie rzeczy. Parę dolców. Co oszczędzamy? Wolę się rozejrzeć dokładnie, bo może coś jeszcze być ciekawego, tak jak mówił Sean. Hey, boy. No to co? Jest ktoś, z kim można się spotkać, no to... Yep. Easy. Now. Yep. Bother. A, to ci cyrkowcy. Powiem tak, nie mam ochoty robić teraz tej misji, powiem szczerze. Pojedziemy zrobić. Pojedziemy tutaj chyba.
amunicję rewolwerową. Dlatego nie lubię drzew. Raczej nie. O, mamy opuszczone miasteczko. Slow up now. Gdzie? Stara szkoła. No nie tą szafę, nie otwieraj. Dobra, nieważne, przepraszam. Tak właśnie, że wygląda szkoła po feriach. Raczej jak te ferie trwają za długo. Powojenne ferie. O, jest książka o Otysie Millerze. Damy ją Jake'owi, żeby był szczęśliwy. To jest taki komiks dla dzieci. Jack jest dzieckiem, przypominamy. W kominku nic nie ma. Tutaj coś będzie. Dupa. Kapieta. Tutaj. Jaka pie... Dobra, nieważne. Lecimy z tym. Tylko jedną rzecz sprawdzę, bo chciałem opisać tą mieścinę w moim dzienniku, tylko nie pamiętam, którą rzecz muszę. Jakoś. Ojej. Whoa, easy. Stay out flag. Okej, może tu kiedyś była garaża? Skoro tak to jest napisane. Nie wiem. Wydaje mi się, że większość mieszkańców umarła albo zginęła. Nie wiem. Nie wiem. Nie dowiemy się pewnie. Więc to miasteczko opuszczone. Dobra, lecimy stąd, lecimy dalej. Time to go. Oh boy. Yep. Ale drogę skupiłem. Whoa, Barry. No, this ain't what we asked for. What is this, a joke? You trying to call crap off on us? I've had enough of this. Both of you get your hands up. Screw all y'all. Wow. Hey, what's your problem? No nie, źle poprowadziłem event. I'll raise hell on you. Kurde. Wasting my time. Chciałem uratować tego. Serves him right.
Chciałem ocalić tam tych typków. A dupa. Tak się kończy nasze pomaganie. Możemy zabrać teraz ten wagon i sprzedać u pasera, to jest ciekawe. Powinien dać się teraz otworzyć tą kłód. To co, chyba trzeba opchnąć to. Jesteśmy niedaleko pasera. Paser jest tutaj, więc sprzedamy to tanie. Kaska będzie nie tania, tylko za $1. Teraz, czekaj, zaraz. Tutaj przecież coś jest, może trzeba można wziąć. Nie tu. Co ty robisz, typie? Nie kazałem ci wsiadać. Artur. Boże, Artur, co ty robisz? Przecież to trzeba przeszukać. Pieniążki. A w tych złotych skrzyniach? Dobra, nie dowiemy się, tam się nie da. To pora teraz to odwieźć i sprzedać. O, dom grubego ten jest. Bardzo dziś nie widzę. Ciekawe, ile dolarów jest za ten powóz. Jestem osobiście ciekawy. Trochę wydaliśmy ostatnio na ulepszenie obozu, tam ponad $100, 127. Dopłaciliśmy od siebie, żeby na obóz starczyło na ulepszenie namiotu. A więc... Każdy grosz się liczy, mamy tylko... No mamy $700, ale no wiecie. Są już jakieś ciekawe wypadki. Różne sytuacje kryzysowe w ogóle. No, z tym jest tak Żydy piszą, gdzie... Thought you might be interested in this. What lovely weather. There a war on I don't know about? How the hell you get it so beat up? Spend it wisely. So long. 40 dolców. Myślałem, że to są więcej. Hey, friend. Morning, partner. Morning there. Hi, ma'am. Damn it. To jest kobieta. Na koniu? Get up now. I've had better To jest days, córka that's for tego sure. w sumie. Właściciela Rancha Emeralda. To jest taka historia na ten temat ogólnie. No to kiedyś.
Pora ruszać z tymi misjami, bo kurde, znowu coś się rozproszyło. Dupa, no. Zaraz. Mam nadzieję, że nie zniknął mi ten event z cyrkiem, będzie przypał wtedy. Raczej tam jest. Chciał po te eventy randomowe. Please, please. I can't feel my leg anymore. You have to get the strap off of me, please. Keep pulling. I can feel it getting looser. Oh, God. Oh, you did it. Ale nie opycha. I gotta get some scrap or something here. Oh, mister, I thought I was gonna be, God. I thought I was gonna be a goner. You can take whatever you want from my pack for saving me. Here, this'll help with the pain at least. Yeah. Yes. Co on tu tak zostanie? Daje się go wziąć tu? We'll have a field day over this back in town. No dobra, nie mogę mu pomóc, to go zostawię. Zobaczcie, że Griffith by go normalnie zabił w swoim rotecie. No mamy wysoki honor przynajmniej. Ach, ta różnica temperatury już 20 stopni na tym południu. Bagienka już czuć. Hey, partner. Odkrywamy te tereny. Te zwierzęta wydają dziwne dźwięki. Czasem można się łatwo przestraszyć w sumie. Hey. Yeah. Musimy z rewolwerowcem pogadać, którego to jest kobieta w tym wypadku. Przynajmniej to jest to zbieranie tych zdjęć rewolwerowców dla tego pana, co opisuje czyny Bola Callowaya, czy jednego z lepszych tych rewolwerowców, jacy niby chodzili po ziemi Stanów Zjednoczonych, po ziemi amerykańskiej. Dlatego musimy, to jest ten boczny quest, który tam jest wątkiem fabularnym, po części bocznym, ale dość ciekawym. You there? Ooh, hello? You a bounty hunter? Well, not right now, I ain't. You Black Belle? I'd like to talk to you about your Wild West days. I don't care much for reminiscing. You got any friends as bounty hunters? None that spring to mind. Well, then you done led them boys here and you none the wiser.
Ah, those bounty hunters. Knew my luck had run out sooner. Well, get inside. I'll tell him you're gone. Oh, no. I ain't hiding from them scalp hunters. Not running from them neither. And fighting? Yeah, if it's just me against Sam, that'd be a wasted time and nitroglycerin. Well, let me know what I can do. You want that Wild West story, don't you? Yes, I do. All right. Get up here quick. Now when I give you the word, hit that. Whole place is wired. Black Belle, I got a contract here for your life or your liberty. We'd sooner it be liberty. That's mighty reasonable, mister. Come here, let me take a look at it. Come on. Oh, come on. Stop just there. Now, set it off. Here goes the contract. Somebody shoot that! Over here, they're rushing us from the side. Got lucky. Hit that plunger. You want to see him fly. Lady, I can't see you much in need of my help. Sugar, that's sweet. You're lucky I'm all Kurde, nie to klikłem. claimed 'em. Back to the front. More riders. Woo! I was expecting to fight all right. They brought a Gatling gun. Hey! Where are you going? Look out! They're taking fire! They keep fire like that. One of us is getting hit. Now that! Cooked meat! Put another one in. It ain't over yet. I guess their friends heard the hubbub. There's gonna be some price on me when all this is done. Nie wiem, co Price z tym don't pokazać. matter if it's idiots chasing it. Well, at a certain price, you don't get idiots. No Ale time to bagien breathe. zginął. O, wszyscy zginęli. Is that Spadł the last zdetonowany of z 'em? dożodu. Yeah, you got them scalp hunters off your back For now. for now. So, you gonna tell me about your Wild West days, running with Jim Boy Calloway? Little boy Calloway? The only running he did was away from a fight. And that's about the end of it. Well, the man's apparently a famous gunslinger. Yeah, so they say. But, don't get what's famous confused with what's true. The ones of us that lived that life, we was too busy being scared for our scalp to talk to no newspaper writers or dime novel men. Well, what were they like then? Those days they all talk about. Same as now, I guess. Only longer ago. All right. I'm gonna need your picture, too, if it ain't a trouble. No, sir, no trouble at all. Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters. Hell, great. Look, you stand over there and... let me get this thing ready. Ready? How do you want me? Like this? I ain't sure. How about this, then? Okay, I got it. Then I guess I'll be on my way. There. Well, thank you, Mrs. Bell. You gonna be all right? Oh, been running for 20 years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is. Good luck. No i misja wykonana. Teraz tylko robić ciałka. Pójść do chatki, ją ograbić. Kurde, te bagna wyglądają realistycznie, to błotko. Dosyć ciekawe, goście dostał tego. Kat nie po drugiej strony. No, zegareczki się przydadzą na sprzedaż. Jeszcze jak. Dolarki już trzeba podliczać, tylko te dochody. Temu panu oderwało coś chyba. No, po rączkę całą.
latacze z Gatlinga przyjechali. Czyli z takim pierwszym karabinem maszynowym trochę lekko. Wiecie, kręci korbką, lecą pociski. Tak jak widzieliście. Niebezpieczne sprzęty. No chcieli ją dorwać, ale się nie udało. No Arthur przypadkiem wpadł i zarobił kaskę, wykonał misję. Przynajmniej nie musiał jej zabijać, bo była chętna na współpracę. Nie to co poprzedni Flaco Hernandez i ten Ranger, czy jak on tam był, Granger, który chciał, żebyśmy mu pomagali ze świniami tam, potem zginął i wysadziliśmy mu gnojówkę. Później żadnego ligatora nie trafił. Też się przyda. O, platynowy zegarek to $12, to jest całe bogactwo. Tu jeszcze są ciała. Przynajmniej jedno. Tego typa nieźle rozwaliło. Żuraw krzykliwy. Zapisany. O, karta kolekcjonerska. Jak tu brudno wszędzie, cholera. Kobieta nie umie sprzątać. Dziwnie, tak żartobliwe. Czarcie. Dobra papierosy, czyli kolejna karta. Tu jest zejście, ale tam nic nie ma chyba. To trzeba jeszcze z lewej sprawdzić. Kawka. Zamykamy i lecimy dalej. Co tu mamy ciekawego? Skrzyneczka. Lubię skrzyneczki. Biedna ta skrzyneczka trochę. Pora zjeść jakieś warzywka. Akurat jak jesteśmy głodni. No i wiecie, jesteśmy na plus. Nic ciekawego. Pimberek, ale my tu nie pijemy pimberku. Niby wszystko jasne. Nic tu więcej nie ma. Nożyk. Taki normalny. Wszystko czysto. A, tutaj może coś być. Jest. Karta kolekcjonerska. To nieźle. Pora iść stąd po to.
No chodź. Debil. No gdzie idziesz? Yep. Mi tam pisze, zaraz sprawdzę. Dobra, wracam do cywilizacji. No w sumie możemy jeszcze spotować tą opuszczoną barkę, też możemy jeszcze sprawdzić, bo tutaj też coś jest. Tu jesteśmy. Gramofon. Fonograf, jak to woli. Z parę nazw na tym urządzenie do tworzenia muzyki. Karta kolekcjonerska kolejna, dobra. Przypominam, że karty kolekcjonerskie są w dobrych papierosach. Co jest? Oj. No nie chcę się o to... No nie, no nie mówcie, że utknąłem. Z fotel bujany. Karta kolekcjonerska, wspaniale. Nie lubię tych bagien, to trzeba uważać, bo to jest taki gigantyczny nawigator. Możecie łatwo zjeść. Trzeba uważać. Tu chyba będzie wskazówka dotycząca ludu nocy, czyli takich dzikusów opętań, nie wiem jak to nazwać, no dzikusów takich, którzy biegają po tym bagnerze. Jezu, wrogowie. To oni biegają z tasakami. Bierz szmatę. Dobra, trzeba się nie zająć w ten sposób. Co? Co to cwaniaro? Dalej, kij śmieciu. A ty co, obruda się? O, no, taki cwany? Aż bez szmato. Kurde, zasadzka na mnie. Słuchajcie, dzisiaj oni nic przy sobie nie mają, często są też czarni, po prostu pomalowane na biały. Ściczałe zwierzęta, no. No nie wiem jak to. Nie wiem jak to mam opisać w ogóle, no. Czarni, pomalane na biało, używający broni głównie do bicia. No zobaczcie, każdy jest czarny praktycznie, są dzikusy jakieś. Biedny człowiek, który skinął. No widzicie, to powiem. Lecimy na konie, uciekamy stąd. Wracam na szyzę. Okay, fella. Tylko zahaczę jeszcze o Lagras. Tutaj kupimy specjalne przynęty, dzięki którym będziemy mogli kupić lepiej łowić rybki. Wiecie, wszystko ma swoje miejsce. Wszystko ma swoje miejsce. Teraz zobaczę te komentarze, które się tu pojawiły.
Zachciało ci się grać w Red Deada, bo nie ma ręki. Ślązacy. Jacy Ślązacy, jak? Jacy Ślązacy. Tak czy siak, no. Dzikusy, no. Czarni pomalowani na biało. Yep. Trzeba uważać wszędzie. O Boże, krokodyl. Czy aligator, o nie. Błagam, nie zrzucaj mnie. Z murzyńska wioska. Taka z bagien, że tak powiem. Tylko z nie lubię, bo ona jest niebezpieczna. Ona mnie nieraz już uderzyła. Trzeba ją zbadać, żeby była zapisana do kompendium. Poza Alpace, dobra. Ładnie ten bagienka wygląda piesek. Come on, take a look around. Take a look at Mimo what tej all... murzyny. To co nam potrzebne? Thank you for your business. Done deal. Z takiej wysokiej jakości przynęty. Dzięki którym będziemy łowić większe ryby. Takie Here, ryby. thank you. All you need to master the swim. Come and get it. Co to jest? Dobra, lecimy stąd. Teraz już na serio trzeba wrócić do tej cywilizacji. Jak tylko mi wolno jedzie, Whoa now. trzeba go nakarmić. Ciasteczko owsiane Freda i lecimy. Jezus Maria! Się wystraszyłem tego aligatora. To się na jednego hapsa może zeżreć. Cię może zrzucić. Hey there. Boże, ale się wystraszyłem. Wszędzie ciemno, wszędzie w ogóle ten... Tylko coś takiego. Co ten koń tak... też... Tutaj nie. Tak. Dobra, misja to jest, zapiszemy grę najpierw. Pora zapisać. Bo póki co, żeby... Ale gramy dalej oczywiście, ale zapisuję tylko dla bezpieczeństwa. Kurde, nie ten przycisk. Dobranoc, skarg. Szczęść Boże wszystkim, którzy dołączyli. Widzę, tylko rzadko patrzę na komentarze, bo muszę sprawdzać się na telefonie, ale widzę. Dobra, lecimy dalej. What the devil are you looking at? I'm sorry. No, I'm sorry. I'm ruined. Ruined! How so? It's a disaster. Who wants to see a woman wrangle wild animals who doesn't have any bloody wild animals? Come to America, they said. Come to the land of opportunity, they said. Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage. I don't want to be in the army. Ooh,
Now look at me. The old git will have a field day. I didn't really understand any of that. I had an act. The bravest woman in the world. The animal wrangler. Watch her tame wild beasts. And you were the woman. Of course I was the bloody woman. Look at me. It's the stage. Grease paint. Tears. No one wants to see a man wrangling wild animals. And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to shoot myself. You see, I'm buggered. Why? My animals, they escaped. And now I'm buggered. What escaped? A priceless Ranjaniki tiger from the slopes of the Hindu Heights. A fantastic, elusive zebra from the plains of Ongo Bongo by the shores of the Ongo Limpopo. Bongo. And a magnificent lion from the grasslands of Tanganyika. Yeah, I see your problem. They're pretty hard to come by around here. Listen, friend, help a fellow out, would you? I'm beyond desperate. If you see any of them, will you bring them back here? If I see a tiger or a lion or a zebra just roaming around. Exactly. Well, I believe the zebra's up near Larned Sod. Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while. All right, madam. It's bloody Margaret, not madam. Margaret. Mistress of fucking danger. Tam jest zwierzę. Yeah. Come on. Tylko zmienistruj teraz. Easy. Yeah. Lecimy po to zwierzę, no trzeba. Bardzo ciekawa misja, dość kolorowa. Szukamy zebry, lewa, tygrysa. Ostatecznie to będzie trochę dziwna misja. Te zwierzęta nie do końca będą tym, za co się podawały. Że tak to powiem, zobaczcie sami. Yeah. Yeah. Zebra Margaret. Słuchajcie, szukamy zebry Margaret. Look here. There we go. Fajne to nasze zebranie. What they done to you? To jest osiołek. A nie, to jest muł, przepraszam. To jest smutny bieg. Artur, przejmuje się sobie rzeczy. Okay. Your stripes better not rub off on my pants. Ale śmiesznie wygląda, szczerze mówiąc, tak śmiesznie go pomalował. Muzyczka w tle też wlejka na to. Ale co, on jest... Okay, boy. To jest on. Śmiesznie wygląda widok Artura Morgana, który podróżuje przez zielone tereny Emerald Rancha na mule, który jest zebrą. Mulowym zebrą. Pięknie. Ta muzyka w pizza, to uliczek. Dobra, przyspieszyć. Ale szybkie są. Ta Maja rzeczywiście to jest. Let's go.
spokojnie. Mułku, osiołku czy mułku. No mój osiołek. Zebra. Ongo bongo. Nie ma chyba tam czegoś takiego ongo bongo. Good grief! You found him! Our zebra! Margaret, Well, you to jest can facet, call on him jest that. jeszcze mułem. Although he's as much a zebra as you are a lady animal wrangler. Oh dear, you're missing the point, aren't you? It's an illusion, a trick of the eye to bamboozle the senses, confound comprehension. Hoodwink your audience? Hoodwink? Our audiences? Dear boy, don't be so dreadfully literal. No one will pay for the truth. They only pay for deception. The allure of the stage, dreams and reality. Ah, Czuć, że jest what is the tylko greater ciuchy. conjuring trick? Lassoing some poor beast on the plains of Mumbo Jumbo land and shipping it here so it can dance the polka? Or turning there in the glare of those arc lamps something mundane into something extraordinary? It's the difference between prose and poetry. It's alchemy. We're selling dreams, dear boy. Well, as long as you don't pay me with tickets to your show. Yes. Well, it's not everyone's cup of tea. And speaking of my payment, Of course. I shall make it worth your while. But, first, we shall need the whole menagerie back before we can think about that. My assistant's gone for the tiger. Tiger? Yes, and taken our remaining lion in case it could lend a paw. They're down there on Caliga Way. Please, I hate to ask. All right, I'll see what I can do. To lecimy. Teraz szukam czego? Opiekuna. To opiekunka z tego co to jest śmieszne, nie? Ma kobietę pod tym, ale kobieta nie występuje jako postać, tylko... Teraz szukamy lwa i tygrysa, no dobra. Czy tam tygrys? Nie wiem co szukamy, ale szukamy. Lwa, tak, lwa i tygrysa, no. Yep. Przepraszam, ale spóźnię się było. No ale pięknie to wszystko wygląda, kurde, naprawdę, taka gesa jest. Tak to ująć. Nie masz innego polowania. Trzeba na grąbu, co? Już widać ekipkę Bożą. Tak. I to jest kobieta, nie? Ona jest pomocnikiem zamiast być kot po skraju. Hey, mister. Oh, Miss, howdy, mister. did you lose a tiger? Yeah, you found one? No, I found your caravan down the way. Margaret said that you might need a hand. Oh, you weren't wrong. That tiger's missing. I sent our best lion out to find him, and Najlepszy lew. now he's missing too. It is a right old predicament. Bo lew jest Lion psem. from Timbuktu, weren't he? From Valentine, I think. He might be more of a kind of dog than a lion, but in a certain light, a feller could never tell. Of course. Which way to go? Into them shrubs over there. Okay. To idziemy Why szukać. don't you hop up on the wagon and I'll see if I can find his track. Okay. That first set of shrubs, that's where I lost sight of him. I Oczywiście. got it. Lew był psem. Są ślady. Got the trail. These are paw prints. What's this? No i tyle zostało z pieska. Z lwa.
found your dog. Ex-dog, ex-lion. Hey, boy. Oh, where's the Ciemno. rest of them? I think a cougar took him. That'd be Co striking. za światło? And I always thought they got along. Your tiger is a wild cat? Uh-huh. What else? You still need it back? Oh, yes, sir. She's our star attraction. Well, let's hope it wants the other half of its dinner. The Odstawiamy. other half? Really? I'm Myślałem, gonna że put się him in lubią your koty wagon. pies, tak. You find somewhere to hide. Oh. Well, behind that log, then. Okay? Biedny pies akurat. Tak, dziki kot się lubi, jest tam pomysł, że to jest puma, to jest naprawdę źle, bo pumy są niebezpieczne w tej grze. She won't be too far Ludzi away. łatwo też zabijają. I went out to find a tiger, Cougar, you mean? and I end up losing a lion. Yeah, dog. Ain't having any luck. Well, if that's what you're dealing with, you didn't have any luck to begin with. Cougars and dogs. Hey, it ain't what you got in this life. It's what you make of it. Well, that's very wise of you. Especially when you're lacking zebras and tigers. Hey, keep your head down. It's coming. Look, I really don't think she'll eat the dog. Like I said, they was friends. Shut it. Patrzcie gdzieś. Śmiesznie ta puma wygląda rzeczywiście jak tygrysy. Oh, I guess she's real hungry. She's feral. I'm locking her in. Sorry, girl. Szkoda pieska. All right, Wielki let's kot. go. Puma, We nie? got her! Tak, to jest sens. Okay. Drive, will you? And I'll keep an eye on her. Sure thing. Jeśli oczy świecą. Giddy up. Let's get her back to Mr. Margaret. Margaret to był ten typ, no. She's still Syn eating. Margaret to jest chyba męskie imię i żeńskie. I would've w takim thought. wypadku. Since they was close and all. Wild creatures turn on each other. Seeming friendly one minute, dinner the next. Viciousness comes easy. I mean, I should know. I've run with a few of them myself. Is that right? No, not really. Hey, I realize I ain't properly introduced myself. Sally Nash. Arthur Moore. Nice to meet you, Debil. sir. Dlaczego on mi wjechał pod ten... Czemu on wjechał pod... Tak to puma została zdenerwowana, no kurwa, no. Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Puma Let's została get her back to Mr. zdenerwowana, Boże. Margaret. Bo gość się She's przewrócił. still eating. I would have thought. Since they was close and all. Wild creatures turn on each other. Seeming Konik za friendly mną. one minute, dinner the next. Viciousness comes easy. I mean, I should know. I've run with a few of them myself. Is that right? No, not really. Czekajcie. Where are you going? So, back to what I was talking about. Hey, I realize I ain't properly introduced myself. Sally Nash. Arthur Morgan. Nice to meet you, To sir. mordę, dobra. Tell me, Miss Nash, how you end up in this racket? I guess it's always been my inclination, you know? Wild beasts and the like. I met Mr. Margaret, we got to talking, and as Marka you can to takie, probably nie tell, takie. in this field, he's the ace of spades. He's a Nice con, business, all right. It's my modest hope, one day, to be the world's second bravest woman animal wrangler. Ale marzenie wspaniałe. I'd say you got that sewn up and then some. You think? I hope so. Top 5, at least. It depends on how many more fellers throw their hat in the ring. Maybe one of these days, the best female for the job will actually be a female. Oh, I don't know if that'll ever happen. Świetną oczy tej pumie.
Tłumy w lesie znaleźć najgorsze, co może być. We lost the main road around here. When the dust was up. Be careful or you might get wrecked too. Okay. You know the only thing to do in a dust storm is wait it out? Mr. Margaret's a lot of things, but best female navigator ain't one of them. I imagine you're right about that. We was tearing around here, looking for any kind of landmark when over we go. The whole caravan toppled. We found each other and some shelter, but when the wind died down, the animals was gone. Now they're back. Some of them, at least. Thanks to you. You would have managed it yourself. I just helped you along. You ever want to get in the sideshow business? I'm sure there'd be a place for a fellow like you. I'll leave the professional theatrics to better women than me. Ach, ten Arthur. Yeah. There it is, the caravan. Couldn't miss him if you wanted to. Aha! I see you found each other. Sure did, Mr. Margaret. Jolly good, jolly good. You know, tarring and feathering a donkey is one thing. I beg your pardon? It's grease paint, makeup. But playing dolls dressed up with a wild animal, you're gonna want to be a lot more careful. Strappy ate King, Mr. Margaret. I saw her do it. I always thought they got along. Oh, she liked him just fine. She licked her chops and asked for seconds. Hey, speaking of which, you got any more word on that runaway lion, or are you gonna pay me for these misfits? Look, I'm well aware that we're not Royal Command performance material. Daddy, you were right, goddamn you! But a cow barn in Rhodes is hardly Drury Bloody Lane. You got any word on the lion? Yes, I've got word on the lion. Shit is the word. Someone saw him near Emerald Ranch. As you know, we're lately very short on lions. So, I'd be very grateful. All kinds of grateful. There's only one kind of grateful I care about. So long, mister. Be a dear and fix me a gin. Pora się przespać. Teraz jedziemy po tego lwa. Czy co to tam jest? Come on, pal. Sorry, old business here. Yeah, sorry, all right. That bloody dust devil. Dust and gin are a bad combination. Don't bring old Tom into it. Let a man have some pleasure. It's been a jolly hard day. Zaraz coś się dowiemy może. I'd sure like to see that other lion, Mr. Morgan. Dobrze, Sally. Dobrze. Jest. Piękne są te, naprawdę piękne. Nie ma co się dziwić, w końcu ta gra wygrała. Grę 2018. A jeszcze roku 2018, może nawet 19, nie jestem pewien. Dobra, co wyszło na PC. To będzie chyba coś 100 dolarów. Hold it tight! We caught him trapped in here! Oh, I should go and get my repeater. Hold your To będzie side. ciekawe. I am holding it. Hold yours. What's the ruckus, boys? Get back. We got a cursed creature in here. Oh, yeah? It's as big as a mule and as mean as a hellcat. It looked like a lion to me.
That's a dog in there. Dog? Now, if you'll excuse me. Step aside. What? I said step aside. Yeah, boy. Didn't look like no dog. Na górze pewnie jest. Let's go. Kurwa. A no tak, bo to nie był No właśnie. To nie był piesek, moi drodzy. To nie był piesek. Look what you done! Look what you done! Son of a bitch. I'll take care of this. Musi tu gdzieś być. O kurde. No i prawdziwy lew, a nie pies. To nieźle. Easy, boy. Easy. Shit! Co? Dlaczego on przeładowywał? Co to ma być? Co to ma być? Dlaczego on ładował w ogóle? Co tu się stało, ludzie? No. To był skrypt jakiś chyba taki zrąbany, bo jak widzicie, Arthur Morgan zamiast strzelać ładował. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co tu się stało. Bierzemy łapkę. Woo, he got it! He shot the thing! Is it dead? I pray the thing's a goner. Whoever owned that beast's got some answering to do. Szkoda tego typka. O, z krówki sobie weźmiemy skórkę. Nie możemy? Szkoda. No nie warto było. 40. Come on now, boy. Ważne, że nam się udało. Go! Ciekawe, co powie Margaret. Arthur chodzi, to piesek. Hey boy, come here boy. No i to się źle skończyło. Fabuła jest poprowadzona w idealny sposób i bardzo często w zabawny sposób. Naprawdę polecam. Nie trzeba nawet używać przekleństw, czy tam różnych głupich tekstów jak GTA 5, tylko po prostu wystarczy użyć swojej wyobraźni i odpowiedniego fonetyki, nie może nie fonetyki, ale raczej składni odpowiednich słów, dobierania w inteligentny sposób, już powstają zabawne teksty, zdania. Whoa, whoa! Odysseus returns. Sally, get the cages ready. Yes, sir, Mr. Market, right away. Man-eating lion. You didn't think
but it might be useful for me to know that this time the animal was actually real, you moron. Steady on. I clearly stated that we were looking You for... haven't clearly stated anything in all the time I've known you. That could have been a goose for all I A knew. goose will hardly get them to their feet for the curtain call. Bring on the king of the beasts, on the other hand, and they feel the roar. And they, well, look about as surprised as you do. What have you done with him, if you don't mind me asking? I killed him. He's dead. Bloody hell! This is Ramo, boy. Well, it was him or me. Now, pay me. Yes, of course, of course. I have just the thing. And what a treasure it is! You're a lucky man, sir. Very lucky man. From the mines of El Dorado, as green as the rainforest, as clear as the Amazon, and as dear as all the gold in the Andes. One man's labor is but a trifle compared to this jewel's true value. Wait! I shouldn't. What would Daddy say? Your daddy ain't here, and we had a deal. Yes, of course. A promise is a promise. Sally, get the wagons moving. Ain't we waiting for the lion? He's in the great hunting ground in the sky. Good day, sir, and thank you. But we really must be getting along. Yeah, I won't keep you. So long. So long, Mr. Morgan. Next time you see me, I'll be topping the bill, I promise. Or at least I'll be on the bill. My mamy szmaragd w ekwipunku. Yep. Slow it up. Ale ich zatrzymał jakiś typ się. Hey there, partner. You really have been quite helpful enough. So long, good sir. Fare thee well. No i widzicie, kolejna misyjka poboczna dobrze wykonana. Pora wrócić do bazy. Trzeba też w dłużniku zebrać. Czekaj sobie. Przyjemna misja, ogólnie poboczna, że tak, czy wątek poboczny. Ciekawa historyjka, krótka, ale ciekawa. Ciekawe, jak warty jest ten szmaragd w ogóle. Było już warty bardzo dużo. W końcu, skoro Margaret jest Anglikiem, Brytyjczykiem, plus jeszcze był w Afryce, to może być dużo takich skarbów. Nie dziwię się, że miał na podróż i na wszystko. Elba. Co to za strzał? Hey! Who goes there? You ain't no raider. You ain't welcome here. Get lost! You might die brave, but you'll die, you son of a bitch! What the? Tego nie zabijemy, tylko pobijemy. Klasy z mięsem, źli. Czekaj, okradł. Kurde, mam postrzegę, proszę, dupa. To tu są w ryj. Nie ma nosa chyba. A ma trochę. Buteleczki zniknęły dziwne.
Hey, boy. Yep. Help. Tą chatę jeszcze sprawdzę, bo czuję, że coś... Kojarzę, że coś było z nią nie tak. Tu jest krew. To była jakaś masakra. Jesus. Coś tu się stało. To tak mocno. Trzeba będzie to zgłosić szeryfowi. No, krwawo, krwawo. No, kurde, następna typiara. Zajebana. Ciekawe. Przeszukam jeszcze dom do końca i potem ruszamy dalej. Sytuacja nienormalna, jak widzicie. O, bułeczka. Jeszcze jedna. Coś tu jest. Kurde, takie masakry. Mięso w puszce, nie pamiętam takich rzeczy. Dawno takich rzeczy nie wiedziałem, na bogato. Ale posrana sytuacja z tym, co tu się stało. To do kościoła ma w ogóle ujebane częściej nogi. Pora wczyścić broń. Skoro jest za darmo olej do broni. Ładny ten pistolet. Cieszę się, że tak ułożyłem. Tak skonstruowałem, raczej tak pomalowałem te bronie. Kurde, gościele nie ma koło nogi. Pojebane. Słodycze. Nie wiem, czy w ogóle ktoś jeszcze jest na streamie, ale nawet jeśli nie, to będę mógł dalej. Czemu by nie? Czeseczka. O, bourbon z Kentucky to się bierze.
Giddy up. Whoa, back. O, byczek. Trzeba uważać. Yeah. Now, come on. What? Akurat przed pociągiem ten jedzie. Yep. Yeah. Yeah. Ale fajny. All right there. I'm done. Listen to see. Move along now. All day, every day. I'm gonna knock you upside your head. Co tu się dzieje? This ain't how it looks. I can't believe that worked. Yeah. You got a plan, right? Sure. Yeah, You even know what you're doing? I know how to take care of myself, partner. So, what's your plan anyway? Plan? Plan not to get caught. Now shut up. Hurry up. It ain't my problem. Szczerze. Tu nigdy nie widziałem takiego eventu przy tym. Kilo. A, nie mogę podnieść, szkoda. Yeah. Yeah. Easy. Yeah. Nieważne, coś mi się wydawało. Yeah. Yeah. Takie drapieżniki. To może wężyk tam był, nie wiadomo. Jest ktoś na streamie w ogóle, jeżeli ktoś jest, proszę napisać. Hey, who's that? It's Arthur. You're alive. Good. Rybki. Arthur. Jest, Boży człowiek. I didn't do it. I heard that. Like you crazy fool. I heard everything you said. I was sleeping, you lunatic. Don't make me angry. Oh, what? W piżamce. You'll start howling at some other moon? Like... How you doing, Arthur? Fine, Micah. O Boże. I've been worried about you, I really have. Me? Dlaczego zawsze mi przerywają, kiedy są śmieszne sceny? Nope, just the usual reasons. I'm here for you, brother. Well, I should get back to it. Here, I hadn't forgotten about that storybook you lost. Thanks so much, Uncle Arthur. Do you want to have this? I found it near camp. Sure. Thanks, Jack. Hey there, Jack. Tabliczka czekolady. Hey. What's your problem? We can't support.
Oh, go scratch your sores, you old bag. Excuse me? You heard. O, ale cios. Drunk or sober? You watch your mouth. There she is. Why don't you sit, Arthur? To usiądę. You okay? You don't seem yourself. How are you, Arthur? Okay? Okay, just making sure. Sounds good. A teraz mówię z płytka. Always good to see you. Hey, Arthur. Take it easy on the bottle today. Who are you, my pa? I'm just looking out for you. All right, Arthur. Co ty robisz? Pora zapisać chyba troszkę gry. Zaraz. No, moi drodzy, no. Godzina jest 3:14, czyli jest wcześniej, bo dziś stream się zaczął wcześniej. Szybkie sprawdzenie tylko. Jak wszystko chodzi. O, zapis. Wilhelm ogląda jako jedyny wierny. Tutaj Boży człowiek. Miałem dać jedzenie obozowe, tak. This stew is decidedly lacking on decent meat, Mr. Morgan. This should keep us fully stocked. Good job, Mr. Widzisz, Morgan. już nie są głodni. If you could give me some leather working tools, I could make some rugs and blankets and the like out of these hides you're bringing in. Okay, leave it with me. Thank you, Mr. Pearson. Fajnie. Gulaszek Boży, najlepsze co może się zdarzyć. Będę mieć gulaszek Boży. Patrz, nawet bąbelki się wydzielają. To dopiero są szczegóły. Oj, spadło. No. To było dziwne, ale okej. There he is. Hey. Hello, Mr. Morgan. Jesteśmy tacy kochani wszyscy na sobie. I feel I made a bit of a fool of myself again. To jest nasz ksiądz. Well, we've all done it. And you saved my life again. Well, maybe one day you'll save mine. Or my soul. Yeah, I'd like that. Don't make fun of me. Oh, I'm sorry. Anyway, it wasn't a complete waste of time. I stole this from one of those awful men. You should have it. O, fajnie. Dostaliśmy zegarek od pana Thank Pearsona. you, Od swojego syna, You were księdza. blind drunk. I was drunk, but I never forget my manners. Be well, Mr. Morgan. Mr. Pearson? Will you be well, too? I'll try. I really will. How are you? Alive? And you? Fine. Let me ask you a question. If I was to kill Miss Grimshaw, would Dutch be mad? I think, as a general rule, Dutch likes to avoid murder within the camp. I mean, there was that one time, but he was a traitor. But Miss Grimshaw, well, Dutch has a soft spot for her. I thought as much. Was she always like this? I ain't quite old enough to know. No, of course. So as long as you've known her, She's always liked her swill of vinegar. I'd like to give her a swig of arsenic.
We'll just do it discreetly. I will. You fancy a game of dominoes? Sure, Czarna chce why zabijać. not? If I'm playing with you, she'll leave me alone. Pogramy w Can't domino. believe the dominoes survived Blackwater, but my necklace didn't. Oh, yeah. I thought something looked different. Well, I stole that one. I'm sure I can steal another easy enough. I'll keep my eye out for you, too. Piąteczka. Nie umiem tylko zagrać tą grę. To jest dziwne. Dziwne są zasady. Well, whoops for you. No ej, I guess I kind of feel bad for you. No weź Artur, no debilu. O. You're in real shit. Great. Here. Here, it ain't worth much. Nothing on this one. Should I be calling you Deputy Morgan now, Arthur? Whatever you say. Pierdolni. Głupia suka. Ej, czemu ona zawsze ma... Ej. Here we go. There we have it. Domino. You're lucky. That's not too bad. You ain't gonna get too much from me. Ale mam 10 punktów, więc dobrze. If the Pinkertons could see you now. Killer, bank robber, dominoes player. You gotta keep them on their toes. Not the way you wanted to get arrested, though. Imagine the newspaper headlines. Well, keep your eye out then. Czemu ona This zabrała 5 ain't worth punktów? nothing. There, but all for nothing. Może mi się uda. Nigdy jeszcze nie wygrałem po domino w tej grze. O, 15 punktów, great. Nie no, głupią sukę trzeba porobić. Alright, there we go. Czemu ona That's 50 not punktów? looking up, amigo. Ah, well. Dobrze, bierz suko. You're in some trouble, my friend. Dopieraj suko, dobrze. Nothing on this one. No ej, Artur. Perfect, there we go. O, 15 punktów, nie wiem za co. This ain't looking great for you. Dobrze, bierz suko. Damn, that's not pretty. Wygramy to. Oh, all right. Alright. There. O, jest piąteczka. Wygrywamy. Good for you. 20 punktów będą bonusiki, bo ona suka ma dużo. Ile ona ma? Damn, fine. Here. 25. Artur zgwałcił ją. Hey there, Tilly. There he is. Koniec The gry wygrałem. dominoes master.
Honey, you listen to me. I ain't got ideas above my station. I just ain't doing that no more. We all of us have to sing for our supper, miss. Sure, and singing's fine, but I'm done with that. And if you want me to leave, then that's fine too. Well, I suppose I can discuss the matter with Dutch. Do whatever you goddamn please. Ideas above her station. She thinks we don't know her station. Horrendous old hag! How dare Miss she? Grimshaw. Hello there. Everything all right? Who does that woman think she is? Sometimes you just gotta humor her. Okay, I'll catch you later then. Nie chcę znowu palcówki, znaczy grać w noże i palce z Mike'em. Siema Strauss, co Herr tam? Morgan. Herr Morgan. Strauss. How are you enjoying yourself here? Well enough, I guess. And you? Well, it turns out the pursuit of freedom is not a cheap business. Not for us, and not for some of the locals. Sharking already. I prefer to call it banking. You ain't the one handing out the beatings. No, but I am the one feeding the women and children in the camp. What choice do we have, Mr. Morgan? I don't know. Well, come on then. Tell me who. Here's the list. Refinery worker turned hunter by the name of Vinton Holmes. You'll find him up in the hills north of Strawberry. Ah, an apprentice undertaker. This one working in Rhodes. His name was Gwen Hughes. And how many of them do you think will be able to pay? With enough encouragement, both of them. Herr Strauss. Austriacki. Nie wiem, czy Żyd, chociaż wolę się, że to nie Żyd. Hey, you see Mike could put any money in the box? No, I don't think so. How are things with you? Can't complain. Good for you. Idziemy na rybę z kieranem. Arthur, You To going dobry fishing? pomysł. yes. We're running off to Como Driscoll. Of course not. Ale żarty. I was joking. Ale żartowaj. Uciekasz do That's very kurwa funny. odryska. Myślałem, że to jest ten, Yes, który very, był very odryskałem funny. przez chwilę, I ale saved your dołączył do life, nas. and now you Tylko torture tam me. Ho, ho. wzięliśmy. Shut up. Do you want to go fishing with me? I found an interesting spot. We'll do well. I'm not a great fisherman. But I am. I'll teach you something. We come? Sure. To lecimy. All right, then. Grab your horse and let's go. Okay, follow me. I know a great little fishing spot along the beach. Who'd have thought it? Wasn't that long ago I was tied to the back of your horse while begging for mercy. Now we're off fishing together. How do you know I ain't just looking for a good place to drown you? Artur po Because I prostu. saved your life, Arthur. You keep saying that, but I save your life every Przepraszam, ale bardzo mnie śmieszy też. day I don't kill you. So we are more than even on that front. Come on, you don't mean that. You better believe I mean it. Now where's this spot? Not much further. Wrócę do tamtego srebra, taki przejrzysty, ładny, biały. Podkreślacz jest. Aha. Czyli tak daleko dojechaliśmy. This is the place. Some beautiful smallmouth here. To daleko rzeczywiście. So what were you talking about before? Bass? Sure. This strip of shore looks perfect. Pick a spot. Ten się zesrał koń, kierana. To jest. Well, I think we could spread out a little bit. Seeing lots of bluegill and bass over here. Bait with worms or crickets if you got 'em. Otherwise, maybe some bread or cheese. Ryby z kierana, to ciekawe.
Any bites there, O'Driscoll? I ain't an O'Driscoll. I told you fellers 100 times. I'd only been with him a couple of months. I was just a runner, helping out with the horses mainly. Bottom rung of the ladder. And to think that was the high point of your career. Comb goes through men like cigars. They ain't like you folks. You barely knew my name. I'm more Kieran Vanderlyn than Kieran O'Driscoll at this point. Honest to God. Mostly I'm Kieran Duffy. I hate to break it to you, but I ain't sure Kieran Vanderlyn is gonna stick. Większa rybka. Not too fast, you could break the line. Już wiem jak się łowi, ale no dziękuję za pomysł. Taka mała rybka. There you go. Nice. Good catch, Arthur. Malutka ta rybcia. Now see if you can hook another. Małe ryby, więc użyjemy innej przynęty. So, you think Dutch trusts me now? No. That's a good one. What? Not in the slightest, my friend. I can't win. I promised loyalty, he says, but you wasn't loyal to Combe. If I say I ain't got no allegiance to nobody, he says, how do I know you won't turn on us then? I don't know what you want to hear. I'm trying hard to feel sorry for you, but somehow I just can't manage to. What in the world? Arthur, are you seeing this? The feller's naked as a jaybird. Is that why you like this spot? My lord. There's somebody who needs to go to confession. Hey, watch the line! Oh, hey! I nearly gulped down a minnow. Sorry, fellas. Didn't see you there. Why don't you take a break? Kojarzę Come tego on typa, in. no The dobra, water's kojarzę ten wonderful. event. You here for some We fishing? hope to. You haven't scared them all away, have you? Oh, just so you fellers know, there's some real big ones over that way, like this. Well, I better keep the blood pumping. Hope you gents catch something. Yeah? Maybe we'll take a look. Thanks. I know where that is. Come on, let's go. Well, take care. Śmiesznie to wygląda. Hey, wait up! Biega taki Pan Bóg go stworzył. Ale śmiesznie Kieran to powiedział. Ja tak się też mówię. Really? Zaatakowała go. Nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Jak zaatakowała konia. Hey, wait up! Ty już odpłynął. Zaczął po prostu objechać na drugą stronę większe rybki w sumie. Tak bywa w sumie. Więc... Mam nadzieję, że złowię coś I've been dobrego. meaning to try this spot out. No, rzeczywiście duża ryba. Did you see that amazing bluegill? Sure. That got you real excited, huh? Come on, Arthur, let's walk down to the beach. I hope we...
understand this monster. Uh-huh. It ain't easy to catch a fish like that with bread and cheese, but you never know. We might get lucky. Guess we'll see. Get after that bluegill, Arthur. So, Muszę się wybrać na tą wysepkę, no. My pappy, mostly. I lost my mammy and pappy when I was young to cholera. Your mammy? Like I said, I was real young. After that, I was on my own pretty much, but I knew horses and fishing. Well, just think now you'll Ale wąż nie never be alone again. You got it. That has got to be the one, right? It might be. He's putting up one hell of a fight. Te węże mnie niepokoją, ale trudno, trzeba ubić rybkę. No co, tak się stawia taka mała rybka? No chodź do... Chodź do pana. Przecież wody nie ma. Not bad, but it ain't the one we saw jump out Ale of the ten water. no, dość dużo jest czerwonooki. To jeszcze raz. See? Look at this. Life ain't so bad. Jesteś At least you przyjemny ain't drzewa. tied to a tree. I'm still a prisoner, Arthur. I can't step outside camp by myself for a second without being terrified of one of Combs' boys gonna come pick me up. When I'm in camp, I got Bill and Sadie whispering in my ear all the time how they're gonna kill me in my sleep. Like living in a nightmare. Christ. If I'd known you were gonna moan this much, I'd have never have said yes to this. Boże, to jest smutne. I bet you got the big one there. Not sure, but he feels big. Uwielbiam łowić ryby w tej grze. Ale ciężko idzie. Stawia się, to jest za dużo. Nie da się kręcić zbytnio kółkiem. Ciężko idzie. Zobacz jak się stawia, Wilhelm, zobacz jak ona się stawia. Zarender, wiem. Żeby był obiadek. Takie małe gówno się tak stawia. No, that's not it. Chociaż nie jest taka mała. Wielkogębowy. Może jeszcze złowimy. I don't think we have much chance. We need better bait. You might want to see if the stores around here sell anything better. I think I'm gonna head back to camp, Arthur, if that's okay. Sure. Go on, I'll see you later. Zaraz. To jest rzeka, nie? Czy to jest jezioro? Kurwa, jebać. Zaraz zobaczymy. Ile komarów, kurde.
Dalej. A, jest. Chyba miałem złą przynętę po prostu. Chociaż nie, dobra, po prostu łupmy to. Mała rybka, ale się rzuca. I na kontynent. Kupię komary. Kurwa. Za szybko to zrobiłem. Ale dużo ta ryba. No chodź tu, rybko. No większa jest trochę ryba. Bo wystarczy ryb. Albo... Tam walnę jeszcze daleko jedno. A jak nie wyjdzie, idziemy dalej. Jezus Maria. O Boże, jakie to jest wielkie. Kieran by się ucieszył. Widziałeś to wilchem? Kurde, jak ja łowię ryby. To jest wielkie, kurde. Lecimy z tym do bazy. Whoa! Strzelić. Prosto trzeba było strzelać. Ale piękny nie był. I always thought it was the most stupid thing I ever heard. Aside from all the other stupid things he used to say, of course. But now I know exactly what he meant.
Guess that's age for you. It's humbled better men than me, and it's sure humbling me good and proper. Like I deserve. I ain't being a very good man. I know that, but right now, as I approach my reckoning, guess one thing I can do is try to teach you boys about the many errors of my ways. I ain't repenting, except for one thing. I wish I had acquired wisdom at less of a price. Except my head was too damn hard to learn quicker. Stupidity is all I am sorry for. The worst stupidity of all is not listening to them as knows better. Ach, Jose. To jest mądry to ty. We should go fishing again soon. That was fun. Yes, Arthur to I wie. needed that. To clear the Hello, mind after gentlemen. everything. Another wonderful day. Hey Good there. evening. Hey. Wyjebał z tym, kurde. Gdzie jest Kieran? Chcą wcisnąć rybę. Hey, Mary Beth. Arthur? That time. Hello? My lady. Evening. Heather. John. Evening, Morgan. O, piweczko. Boże, piwerko. Można. W bazie zawsze jest piwko. Nie, nie. Pisząc coś z trudu. Morgan. All right. Hello, John. Have a nice evening. Cześć, Kieran. It's done, ladies and gentlemen. Money in the pot. I made it big. Again. You lucky people. Rest of you stop being so goddamn lazy and come over and say thank you to your Uncle Micah. What do you want, a medal? You just don't like the fact there's a new top dog. Oh, don't make me laugh. Hello, Miss O'Shea. Evening, Arthur. Gdzie jest Kieran? Gdzie jest safe? To Kieran pewnie jest gdzieś tam przy. Good evening to you. Good evening, Arthur. Here, I got hold of a harmonica for you. I look forward to hearing you play it. The only audience I ever had was my husband, and I'm gonna keep it that way. Huh. Fair enough. But thank you, Arthur. This is real kind of you. You look pissed off. No more than usual. Grateful. One night, There's a my spot father here for was you, getting Arthur. a whooping for the crime of being born by this horrible bastard when his sister-in-law, the master's wife, walks in. Now, fearing for my father's life, she told her brother-in-law to stop. Well, not only did he not stop, he beat her too. Next day, his brother, the master, shot him dead. The whole plantation cheered. The master gave my father his dead brother's watch and told him as he did so, time will catch up with us all. A year later, he set them free and hanged himself the very next night. My father gave me that watch. Beautiful, big pocket watch it was.
And now Tak, te słonie mszyńskie. I've gone and lost it fleeing Blackwater. When I get some spare money, I'm gonna buy myself another one to honor both my father and them folks that saved his life. All seems quiet, Charles. Rest up, Arthur. You need it. Smutna historia. Howdy, fellers. Arthur. Hey. You got a good head on your shoulders. I do? And that's half the battle in this line of work. Okay. O, będzie grane? Hosea, how are you? Save your legs. You'll need them. All good, Mr. Morgan? Yep. Pewnie. Reverend? Wszyscy nas lubią, to jest takie miłe. No la puedo expresar. Voy a esconder tu lánguido gemido. Allá en la tumba va a poder descansar. Yo no siento el que Hey there. me hayas. Hello, querido. sirs. Hello. Yo no siento el que Hello. me Hope you're behaving yourself. Of course I am. Hey there. That scar healed pretty well in the end. I'm stuck with him now. Anyway, I know I've ribbed you about that enough. All right, then. Ángel de amor, tu pasión no la comprendo. Si la comprendo, no la puedo expresar. I was frisky over some popes and whiskey. Są z swoje. Waves of the Bay of the Biscuit. I love that song. Arthur. So, what do you think of this place? Better than your little hermit camp, right? Oh, it's wonderful, Arthur. Thank you for asking. Yep. All right, well, I should be getting on. Whatever you say. No more. Są znowu pijane. I'm resolved to try it. I'll stick to a moderate diet. I'll drink good, I'll deny it. Gdzie jest Dutch? That's where they tell us people, jolly good fellas. I swear that poker and Hey, Hey there. keep working hard like you have been. Of course. Gdzie jest do cholery Dutch? Hey, Javier. Hey. Gdzie jest Kiera? You know, long time ago I believed in all this crap. Believed in everything Dutch said. We was above the law. Above morality. We was different. Long time since I felt that way. Long time. Blackwater ended all that. But really, it was dead long before. I mean, thieving is all right. Whole country is just about thieving. Maybe whole world is. But the killing? The killing I can stomach, because it turns out I can stomach more or less anything, but that don't mean I like it. Don't mean I like it one bit, nor myself for putting up with it. Yes, I hope that if we can get the hell out of here, then maybe we can go legit. Maybe Dutch will calm down. Maybe it'll be okay. Some chance. Ach, to nadzieja.
Might as well rest while you can. Not that much has changed, Hosea. Pora się położyć. Pearson jeszcze. Sorry, got nothing for you right now. Nie wiem, gdzie jest zaczął, trudno. Jest Kieran. Według mnie pora będzie już teraz zakończyć streama i pójść spać. You okay? Thanks again for coming fishing with me. We should do that again sometime. We'll see. Okay, well, let's talk more later. See ya, Arthur. Nie wiem, czemu nie mogę zapisać gry. Make sure you stay awake there, Karen. Yes. Good morning, Arthur. Lenny! Morning. Chciałbym zapisać grę i zakończyć streama, ale coś jest nie tak. You okay? Morning, Arthur. You seem in a good mood. I do? Morning to you. Morning, Hey Arthur. there. Morning, Arthur. Hi, Taylor. I'm gonna get Czarna some dobra. practice in. No dobra. Tak czy siak. Bóg zapłać za streama. Myślę, że dużo zagraliśmy. Był dość długi. Bardzo dziękuję wszystkim oglądającym, szczególnie Wilhelmowi, który oglądał do końca. Playing you at dominoes again. Tak, bo You zagrałem seem do a mnie. bit happier. Więc dziękuję serdecznie za grę. Jutro się widzimy, słyszymy o tej samej porze, albo dziś znaczy. Życzę miłej nocy. Życzę miłej nocy. Dobranoc. Bóg zapłać z Bogiem.